Кешене кеше итүсе ул фикерләү һәләте. Фикер йөрөтөп, без һөҙөмтәләр сығарабыҙ, иҫбатлайбыҙ яки инҡар итәбеҙ, сағыштырабыҙ һәм ҡаршы ҡуябыҙ, дөйөмләштерәбеҙ һәм һығымталар яһайбыҙ. Аҫылташ дип аталған республика чемпионаты тап бына ошо фикер йөрөтөү һәм үҙ ҡарашыңды башҡаларға еткерә белеү һәләтен үҫтереүгә йүнәлтелгәндә инде. Уҡыусылар һәм студенттар өсөн ойошторолған республика сараһының төбәк һайлап алыу этабы Сибай институтында үтте. Башҡорт телендә яҡшы аралашҡан, үҙ фекерҙәрен ышаныслы итеп әйтә белгән төҙөк телмәрле егет һәм ҡыҙҙар йыйылды бында. Аҫылташ республика башҡорт телендә үткәрелгән дебат уйындары чемпионаты беренсе тапҡыр үткәрелә. Республика кимәлендә быға тиклем Өфө ҡалаһында май айында беренсе тапҡыр үткәрелгәйне. Төрлө мәғлүмәт сараларында ул киң танылыу тапты шуның өсөн һәм бигерәк тә беҙҙең республикабыҙҙың икенсе хөкүмәт теле булған башҡорт телен популярлаштырыу өсөн аны республика кимәленә күтәрергә тәҡдим иттеләр. Сараны Бөтә Рәсәй Йәш гвардия республика йәмәғәт ойошмаһы үткәрә. Чемпионат 2 төркөмдә ойошторолдо. Тәүгеһендә башҡорт гимназия һәм лицейҙары уҡыусылары ярышты, икенсеһендә юғары һәм урта уҡыу йорттары студенттары сығыш яһаны. Һайлап алыу туры алдынан улар дөрөҫ бәхәс ҡороу ҡағиҙәләре буйынса оҫталыҡ дәрестәре алды. Аҫылташ исеме ул беҙҙең йәйәһен үткән Баймаҡ районында үткән башҡорт мәҙәниәте республика форумынан ул үҙенә күрә бренд. Ул Аҫылташ ул хәҙер төрлө башҡорт телен, башҡорт мәҙәниәтен, башҡорт тарихын популярлаштырыуға йүнәлтелгән проекттарҙың площадкаһы. Сибай ҡалаһында был уйын икенсе зона. Беҙҙең Кисә Учалы ҡалаһында шулай уйындар үтте. Фекер йөрөтөү ул фәнни телмәр төрө, шулай уҡ ул сәйәси, дипломатик фекер алышыуҙар, мәҡәләләр һәм дискуссиялар телмәре. Йәштәрҙең нәфис һүҙҙең матурлығын тоя белеүе, үҙ телмәрен камиллаштырыуға ынтылыуы хуплауға лайыҡ. Чемпионаттың төбәк этабында Сибай һәм Йәнсура районы командалары юғары баһа алды. Улар 9 декабрҙә Өфөлә үтәсәк финалда ҡатнашыу хоҡуғын яуланы. Гөлсәрия Билева, Радмир Исанғолов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Сәләмәт йәштәр, сәләмәт милләт. Һуңғы ваҡытта халҡыбыҙҙа сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалаусылар күбәйҙе. Йәштәребеҙ араһында еңел-елпе клубтарҙа күңел асып йөрөүгә ҡарағанда бассейнда йөҙөүҙе, конькиҙа, саңғыла шыуыуҙы, фитнес-клубтарҙа шөғөлләнеүҙе өҫтөн ҡуйыусы егет-ҡыҙҙар күбәйҙе. Башҡортостан воркауты тип аталған спорт ойошмаһының республика йәштәр сәйәсәте һәм спорт министрлығы менән берлектә әҙерләгән яңы программаһы ла шул эшкә булышлыҡ итә. Сәләмәт тормош, айыҡ тормош ул беҙҙең халыҡ өсөн бик мөһим, сөнки беҙҙең ата-бабалар бөтөнләй хәмер һәм тәмәке тартмағанда, эсмәгәндә, һәм дә киләсәк быуындар тураһында уйларға кәрәк, һәм дә беҙҙең киләсәк булыһын өсөн, беҙҙең милләт яшәһен өсөн, әлбиттә беҙ айыҡ, сәләмәт булырға тейешбеҙ. Һәм дә ошо спорт менән, воркаут менән шөғөлләнергә кәрәк тә инде. Воркаут инглиз һүҙе, ул күнекмәләр эшләү, үҙ сәләмәтлегеңде камиллаштырыу тигәнде аңлата. Башҡортостан воркауты федерацияһы егеттәре үҙ өлгөһөндә Сибай йәштәренә был спорт төрө менән шөғөлләнеүҙең өҫтөнлөктәрен иҫбатланы. Сарала ҡатнашыусылар уларҙың сығыштарын мауығып күҙәтте. Сәләмәт тормошто пропагандалаусы акция барышында эскелеккә, тәмәке тартыуға ҡаршы лекциялар булды. Кискеһен фитнес-үҙәктә ойошторолған күнекмәләргә теләге булған һәр кем килде. Егет һәм ҡыҙҙар спортсылар ярҙамында төрлө күнегеүҙәр ҡабатланы. Воркаут менән шөғөлләнеү өсөн иң мөһиме сәләмәт тормош алып барыу һәм дөрөҫ итеп даими рәүештә физик күнекмәләр эшләр кәрәк, ти спорт осталары. Сибайҙа яңы воркаут майҙансыҡтар барлыҡҡа киләсәк, һәм дә унда йәштәр, һеҙ әлбиттә күнекмәләр яһарға тейешһегеҙ. Килегеҙ, унда бушлай, һеҙ яңы дуҫтар таба алаһығыҙ, сәләмәт дуҫтар, айыҡ дуҫтар, һәм дә Сибайҙың һәм Башҡортостандың һәм бөтә илдең киләсәге өсөн көслө һәм данлы кеше булыуы мөмкинселектәр асыласаҡ һеҙҙең өсөн. Рәхим итегеҙ, воркаут менән шөғөлләнегеҙ, сәләмәт йәшәгеҙ.
Салават дәүләт драма театры яна Сибай сәхнәһендә. Ижади төркем был юлы балалар өчен махсус рәвештә уларның яраткан әкиятен Көлһылыуҙы алып килгән ине. Шарль Перро әкияте буенса ҡуйылган был тамаша бәләкәстәр өчен һәр саҡтан һыҡ. Спектакльдә режиссер Лианна Нигъмәтуллина сәхнәләштергән, ә бына сағыу кейемдәрҙең авторы рәссам Гүзәл Шәрәфиева. Беҙ инде беренсе тапҡыр гына түгел, ҡунаҡта Сибай ҡалаһында беҙ йыш йөрөйбөҙ, йыл һайын тип әйтергә лә була. Сибай халҡын беҙ яратабыҙ, Сибай ҡалаһын. Улар беҙҙе бик йылы, матур ҡабул итәләр, яратып ҡалалар һәр бер спектаклебеҙҙән һуң. Сәхнәлә ысынлап та балалар көткән сихри тамаша асылды. Үгәй әсә һәм уның ҡыҙҙары, рәнйетелгән ярлы ҡыҙ Көлһылыу, уға ярҙамға килгән изге йәнле тылсым эйәһе һәм әлбиттә батша улы принц. Мөғжизәле әкиәт геройҙары йәш тамашасыларҙы тәүге минуттан уҡ әсир итте. Был әлбиттә ижади төркөмдөң оҫталығына бәйле. Беләһегеҙ бит, балаларҙы алдап булмай. Сәхнәлә 100%-ҡа үҙеңде түгеп, үҙеңде биреп уйнарға кәрәк. Сөнки улар беҙҙән дә аҡыллыраҡ, уларҙы алдап булмай. Шуға күрә әкиәттәр костюмдары ла сағыу булырға тейеш. Сәхнәлә артисттарҙың тотошо ла үҙебеҙҙең бына халыҡ балаларға нисек еткерәбеҙ, улар үҙебеҙҙән тора инде, ололарҙан. Уларҙы алдап булмай, тип әйткем килә.